Sake wol even lêze, ik in boekje lêzen en mar sjen wat hjir is. Hoi Boeke. Skelte. Ja. W O L. Ja. E. E. Wat dan? E. Ja. N. Ja. S. K. E. L. T. E. R. Sit, sjoch mar. Sjoch, sit krekt noch ien achteroan. Ja. Skelte ferfeelt him. Ynienen krijt hy in idee. Heit, mei ik in skelter ha? Nee, Skelte, wy ha gjin plak. Us garaazje stiet al groat fol. Moatst mar sjen. Hielendal folboud. Past net mear in skelter by, hoor. Nee, dan moat de skelter op de fyts stean. Ja, dat is ek net sa handich, hoor. Moaie auto. Mem, mei ik in skelter ha? Nee, Skelte, aanst rydst by de auto fan buorman Bouke op. Sjoch, buorman Bouke is de auto oan it poetsen, Sake. Ja, zo'n dik auto. Dikke auto, jonge. Dikke racewein. Zullen we even sjen wat der gebeurt? Buorfrou Romkje, mei ik in skelter ha? Oh nee, Skelte, dan rydst grif troch myn moaie blomkes. Dus blomkes oan it wetter, ja. Is dat? Skelte is bot teloarsteld. Hy wol sa ferskuorrende graach in skelter ha. Pake, dat hy dêr net earder oan tocht hat. Fan pake mei altyd alles. Hy sil pake freegje oft hy in skelter ha mei. Want wêrom sit dy bril no foar de eagen? Dat is wol in bytsje nuver, hè? Hat de bril op puntje fan de noas, hé. No, dat is de punt fan de noas. Ja, zo'n krant te lêzen, hé. Pake. Mei ik in skelter? Jawis wol, Skelte. Do meist in skelter fan pake ha. Of wie dat net in goed pakestemke? Oh, oké. Dêr komt Hille mei in grutte oanhingwein de strjitte yn. Sjoch, moatst ris sjen. Wat, en wat sit derachter? In skelter. Sjoch, heit en mem sitte. Oh, oh. Skelte is sa bliid as in protter mei de nije skelter. Hy race daliks troch de blomkes fan buorfrou Romkje. Tsjin de auto fan buorman Bouke. Bam, plets, plets. Brûst troch mânske wetterplassen, oer sânbulten, gysten by de gliidbaan omheech. Sweeft mei in bôge troch de loft. En dy landt op it dak. En komt te plak op it garaazjedak. Och, och, och. Moai plakje eins. Moai, moai plakje, ja. Moai, seit heit. De skelter fan Skelte stiet kreas te plak. Sjoch se dat túnke omheech, sa. Ja, mar sels dêr is de speeltuin net mear folle fierder fuort. Ja, jong. En hoe kinne jo dêr dan in parcours op? Oh, út. Mar hoe moat er no wer fan it dak ôf dan? Hat hy in luchtkussen en dan wat Oh, in springkessen. Ja. Skelte wol in skelter. Dan moat hy op it dak springe fan in springkessen. Ja, dat soe wol kinne.